Pierre, como creo que muchas de las organizaciones que buscan hacer algo, funcionan como un gran despertador social, ¿no? Sin quererlo. Porque bueno, de pronto viene alguien que viene a ver qué le pasa, o le gusta la geografía, o alguien lo recomendó, pero vuelve distinto. Y entonces se entiende también que tiene algo para dar y a la vez se abrió a recibir. Que la gente que pasa por Pierre pueda volver a sus realidades y que de alguna manera entienda que también pueden ser ellos actores de cambio, es algo que se nos regaló sin buscarlo al inicio.